Selam taham Tigray Television ko kab yankin iro program kinni ware li kab nehnane. Tay saati ware kabi saytane mele Meles Haylat kew kay kabay simafan nolli suga. Tigray hizbi genocide diba hda abal tay waktet yani cululli yablingul yam Howehati gada hda goti yakinam Tigray hirrisah birot hadega diliwunetih director yakke Dori Tesfay isiddigen. Abraha Kahsay kabisele. Tigray hizbel tay wakte genocidawi dibah sabbatal cudubin wakakacubeh kinni. Ama hiddahle hizbi naba culul udyanem tamiddige. Yakko ikka toy hizbi edyane culul nablegul yam Howehati gada hda goti yakinam es rakkabne Tigray Commission amarariha sigat hadega logistics ke Operation Directorate Director yakke Dori Tesfay caddose. Kado yanenkin kunetatal ummantiya hagez gursusatiya riya hagez kabaym yan hagar daraja. Mikniyatum Tigra 4.5 milyon hagez gursusan hni tsini'e, kado gin al salamiti yanenkin hagez 2 milyon kuma fera malat. Silezi darga moroton ke bahar persentitiya trah kin hagez amiti yanem tay kellil. Silezi hagez gura, hagez wayta, mangu hayawtane. Yam Howehati daggoami sabbatal ummaninko gididah hatiten gursusahani hato wayta mahto tanta hiyawtanem tamiddige. Amaygul toy ummaninko hadegat geyyimta hiyaw timiddige yakoy hati yakko hizbe diyangalo gursusa. Ama hambali hile umman ten yable marih tesatifo gursusam Dori Tesfay gabba'a yaysiddige. Tay hagez gura, hagez wayta mangu hayawtinen ko ka'a gata fuluy tsagamle kabar mahto ri'a wayta, berasto ri'a waytan kin hiyaw, basod hayne yakoy, titta halinne, hagez yamitaya aka heda maraha nahaw. Hizbi tesatifo gursusa, mangisti sisi daraja liyana yaha tesatifo gursusa, partina le aka yum hawa yanan kin sararha masarati, sirah aka abo, hizbi roh hato, gursusat yakinni, yakoyka, to ameddi bane resource dagna tir hakkaka, kababi liwun, akki tanen kin mizgabat, tilla kin tsagam, yaw umman wan agimgimik nametaya, ya buldem tsagamat tinen kinni. Directorate Director Dori Tesfay tahanko katassise, katamal mara hizbi hida abal. Tamam hatir hakkaka, katamal tanen kin neberti mango tsagam sugussem narige, tilla iten kin gidi tahat, inen kin torneti mikniyata, economy active riseh kinni, angidi ninni gidi akim zirrifeh kinni, inkin malon gin katom household economic analysis masarati Ethiopia katama rediye tsinata matam fitsh. Tamam mikniyata Tigral tanen kin katom muluk rediyet ko taw'eh tane malat kin nebertiya. Silezi tamam tadagagami hestaraknane tahadda geyyime meftahi miyane hizbi gin tsagami diyanem yamiddiget yakinni tahami hammarac wayti magulle kilil daraja komite tanqoqome yakoy husus hagez ni Tigray akyan emergency komite haft diaspora ko hafatin ko taskehele haytane. Tamam gin to yanen kin tsagam Tigray yanen kin tsagam nahsiben ko ganab gada fidin tsagam kin gul hayk nanen kin hagez ummanti yari hagez yanen kin tsagam yaftih hagez maki gize mango tsagamat tane. Irob hizbi ded qumo talem yekke isisi wakte Ertera ke Ethiopia tmizqa'i hda aba fanabak yahaye mablo mangisti tula koma alwai simak sugterke Irob hizbi kado edyane helwa darado isi uli hafto liktinem Irob muhuran ko warsimne mari addose. Tay ware osalino. Wakti da'ab fanakkabak Tigray Television ko kabiyankin Irob programal tena warsimne memhir Zigtahad guke aman balih memhir Berhe Zigtan Ethiopia ke Ertera mizqa'ak marankin Irob hizbin Tigray ke amahayk Ethiopia biyaka angi yamite gul dobi basol kaye yakke isi darat dawudak errabak ke landufulik sugeh yanem noh yashessin. Amanki Irob hizbi ledic ke qomotah mizqac ke angi da'ab fanabak sisi wakteh kabisak suge mablo mangisti tula kom alwai simak sugtem hunsusak tahamale Irob hizbi kado edyane helwa darado isi uli hafto litinem yaytomorin tay warsimne lammaytan. Irob mejemmeria Ihadeg sa ainkinni baroma ki awka ki sadain hahai wicili kito tahay. Tahay baro tahay hawno digah tuli itaka bera wicili hebeito arke kola ten gidekin. Arke kola kinna ka hayktan. Irob hizbi tamay rahin duwulekin. Aduytol. Atu gada, riba guri hayo atu kito tamaha. Selam lok ayni so kito ini, ayro kin te difesi. Da ayni ile wacay, karili wuxay dik yala yekin. Sugute. Sara, ku xiya wota xiya uno damiti tane yalen. Dirablit. Kunano ware, malab ware, yeni ya koyki. Habereta wayne ke mageno. Europe, Semien Ethiopia kayekin. Kayekin. Europe bili, er bili te wayra. Saale liyane, yo bayta li, inde liyane, zagabla liyane. Man Europe bilu kindi tenkehtan. Meret kehizbe matam netsetsalem, man Irob bari hafadod gahod, tsiraha zakakar rehekyo. ታሪክ፣ ማንነት፣ ባህል፣ ቋንቋ፣ ልምድ akiyana. Baro lehkinnikah dibo hizbi adak bule, ታሪክ ke, ባህል ke, ቋንቋ matan. Inki ከባቢ ተለየ ማለት, Irob ህልውና ke መሰረት elli hala yanem xirah barak kekka, ታሪክ ke, ባህል ወይ ማንነት lala yanen ግምት idhayne yakoyki, sikisno ወይ lele awer nakkedan, inki qale dese gurehkiyo. Tahan kofer Irob hizbe ke Ertera hizbe. Hizbi madoh mece huggay kanoninna sugusen hay, bacde kin Ertera mahari Tigray malammih wararaddah, ohoy kefanad suge, Aljersi selam wicili, nabagaba taylamma hizbi suguse macani, mango arahah kolafeh, muddi le Irob hizbe ke baro, cilleh aduteti aki yinem, memhir Zigta ke memhir Berhe noh addosen. Afi mariyane, simjana mariyane, humanity batam tane, monosoytu mari, tamaddagu emergency program abalat ke gul, mangor no farana, mablik nane gul, tanane misgine. Aljeris tu wicili, aksayne de wa inetiya, ምክንያቱም radi wicilikin. 1902, 1908 hike wicilike kine. Amsara Xaliyan ise, yifirise iya koyke kona gizala, nigzeke. Rabe wicilike kin. Afrika la, ቅኝ ግዛት masayni nane, umman tiya ka miskir yani takin. Then ቅኝ ግዛት say wa imsara, tama Afrikaውያን 1946 Kairo, aben wicile, nimiya milkit. Esayno hedo ine takin. Esayne. Esayne, Irob ቅርስ kin no keliyin. ግምት dile nima haynon kenana kan kadul. Hado ke bilo balih tittak tem esesere, wasibo tittak tem esesere, ekonomi tittak tem esesere. Rergi de huggaye ke ዝምድና ለማሕበረሰብ kinin gul. Toyo tay lamma gadak yani ማሕበረሰብ yay masakarona. Eda yini hani hay mi Aljersi edeyni yana tam melelese hudtotattane. Toy wussane, aranal gaheni yako yis ilin neger kinam hiddah genale, baro lobe way neger kinam hiddah, cuwur kin weylele, macdet bali, gollab kin wussane kinam, umman tiyel yamine neger kinni. Inki ብሔረሰብ ህልውና ሓደጋ ድዒዳ ውሳነ አክተማቶ ድዒታ ውሳነ kinni gul, taytiya umman tinqife. Abaysimal, Irob hizbe ke baro lammal haddi limtanko, teni abale marinko hed hawalo deco aban, memhir Berhe ke memhir Zigtan. Irob dikile do kwaganal felo ke layel taleye saratul alhiyaw dehe ita aydara ato, dam warsi makkabne mari isiddigem. Tay wari haddo dim rahaset Berhe kabisele. Irob dikil edo kwaganal felo ke layel haditta taskar mar'a irri ximqet ke hamawitti saratul alhiyaw deheyta ra'te da'ayda kinam Irob muhurat kuti akin Nugus Hagos yisiddige. Saratul al ni deheyta ayda taskar hekida. Aqme kwaganal kin, binnani wa bayni gudday. Akul guzay ko mete yaninki aydatan, ለምሳሌ hamawitti yana. Anu ray ቤተሰብ de gul malhinan kataman maydiya. Hamawitti oroban. Baso ibna de hayanin hani. Waraddi adiya wayninko. Ado ha'arkeke. Mammatsey. Lihkinni ibna daltoytil de hayinin. Harge abbirin. Gabba'eh minadam takkan abtenam risagul, yido baytabeh cidasa omedam ke cuddumle, elde cimime waytumada omedam yeshesse. Kaado areqqi ko bol kagana. Wiski. Ida hawagita ma wiski. Nika hawagita mango mari. Do wala hawagita. Malamino. Nuya tahisanege dada tamarke tamahkinni to tamay turgumu kay. Tamarke ko katay hi to gudday le ayn bahani. Iro bolanu kado musu ashal yokra eher. Am Tigray hizbi genocide diba hada tay waqte diyan ululli yablingul yam howe hati gada hada goti yakinam Tigray hirisa birot hadega diliuneti director. Avaysimal aydam Irob hizbi umman abtenitil adarah talaye felokelay meteni habedam timiddige. Tigray hizbel Pretoria selam wicili haraha baro habent tisi masmara laka hagahta danat Irob woreda hizbi isiedo geo cilo hidayela haraha hakkiktane dufulayel katawna edda tiyakinam warsi makkabne Irob limcati mahberi hamoyti addos. Tay wari haddo esra kabne Tigray Commission amarari hasigat hadega logistics ke Operation Directorate. Pretoria selam wicilek tahaddah tekko dakkassetane dagonkiya tamiddige miyekke hagez gursusatiya Irob woreda hizbi defrako yambullegul ምክንያቱም Tigra 45 ሚሊዮን hagez gursusan hini sinice Abbago Isa Abraha finance diciti 2 ሚሊዮን kuma fera mahari hunsusen. ስለዚ ዳርጋ መሮቶን ከባሕር ፐርሰንቲትያ ጥራሕ ሓገዝ ኣሚትያ። ስለዚ ሓገዝ ጉራ ሓገዝ ዋይታ ማንጎ ሓውታን የምሓወ ሓቲ ዳጓን ሰበታው ማኒንኩ ግዲዳ ሓቲተን ሓቲ ዋይታ sinni siriti sinni sarcata helmaraynen dik ramma lokawegul wacaykinane ማለት iro ramma gaxte baki aman nahda mumkino aman nahda iro xata murtaxawkino kado gize yane መንግስቲ ደቡብ ዳዕባ ህዋኒሰን ምዕራብ ትግራይ ዳዕባ ህዋኒሰን ኢሮብ ዳዕባ ግን ሓገዝ ዋይታ ማንጎ ትግራይ ማለት ኢሮብ ማለት ሓቂ ነው ማለት ታሪክ ክናን ጸገም ዘመተ ኣማይ ኢሮብ ህዝባክ ሓበን ትግራይ ታሪክ ላይ ሚያን ኢሮብ ሓዲ ልምት ማለት ትግራይ ቁሩሰን ኪናም ኣይ ሚሶዳ ያኔ ነው ታይቻ ካዶ ደ ትግራይ መንግስት ሱብተም ያኮይ ካዶ ታነ ጊዜያዊ መንግስት ያኮይ ህወሓት ይሰ ልክዕ ደቡብ ትግራይ ባለ ልክዕ ምዕራብ ትግራይ ባለ ሰሜን ምስራቅ ኢሮብ አካባቢ ናጻ ያያዕ ነው ሲራሕ ሆኑ ማምጠረጠረ እና ኢትዮጵያ ታሪክ ደግሞ ንን እጃም ለጎ ብሄር ከነጉ ላማ ጋሕነ ማኪ ኣማን ህዳጉ ማይኖሪቲ ለ ኢስህን ማን እንኳ ሰው ቅድመ ካህታም ሐወም ዓለም አቀፍ ሕግ ያኮይ ሀገር ሕግ ያኮይ ያነ ነገር ከነጉ ታይታ ኢሮብ ሕብረተሰብ ካዶ ኢንኪን ናብ ከዳ ሰዓት ዳተይ ነዳ ሰዓት ካዶ ኬክ ማንጎ ጸገም ኣኒናትያ ያው ካድ መንግስቲ ፕሪቶርያ ውዕሊ ያፈጸሞ ከ ያምባሎ ከ ምዐ ኣንፈት ኣምቡሊ ያነ ኢኮኖሚ ኣክቲቪቲ ያኮይ ምዕራብ ምዐ ኣንፈታት ኣምቡሊ ታንም ንውራል ግን ኢሮብ ዳዕባል ግን ካቶም ሃውስሆልድ ኢኮኖሚክ ኣናሊሲስ ኢንኪ ነገር ሚያን መሰረቲ ኢትዮጵያ ከተማ ቀጻሊ መንግስቲ እውን ትኩረት ኣዋሜዳ ተማሚ ምክንያታ ትግራይ ታነ ደቡብ ጥራሕ ሓከካ ምዕራብ ጥራሕ ረድኤት ከተውዕሕ ታነ ማለት ግን ምብራቅ ሰሜን ስለዚ ተማም ተደጋጋሚ ሰራሕና ገይነ ይገላ ኮይ ህዝቢ ግን ጸገም ያነ ማንቲም ተሃም እውን ሻዕቢ ኣዳታነ ጸላይ ተሃሚ ኣማራጺ ዋይሲ መጉለ ክልል ደረጃ ኮሚቴ ተንቆቆም እያኮይ ዳጉሕ ያው ሓገዝ ንትግራይ ኣካን ኢመርጀንሲ ኮሚቴ ያደግን ያይላ ዮና ማንጎ ጻዕራባን ታሃም ግን ዲያስፖራ መንግስቲ እውን ትኩረት ያላበያ ታሃም ታሪክ ኣክያነ ሜዳ መንግስቲ ኣበው የኮናኑ ኣይ ዓለም ፋን ዝርግሐ ያው ሂኪ ተማም ግን ያነን ክን ጸገም ትግራይ ያነን ክን ጸገም ናሕሲበን ዓለም ፋን እውን ዘርጋሕ ገዳ ፍዲን ጸገም ውድበ ያው ሂኪ ካታሲሴን ሂሌታ ሕያው ትግራይ ወቅቲ ማይናና ኢትያኮይ ኣኪቴን ያብለ ማሪ ኢሮብ ህዝቢ ሃኒና ታለየንኮ ያይሰዳን ኣኪላሊማም ሑንሱሳ ኢሮብ ህዝቢ ደድ ታይ ህዝቢ ኣኒና ሓቢ ታከሰሮኬ ዱፍላዌ ሂዳይ ባራሓ ታይ ህዝቢ ቲያየከ ካዲ ወቅቴ ኤልካታ ጉርሱሳት ያኪና ኣዶሰን። ናንቃላሶ ኖ ሄዳ መድረክ ናውዖ ኖ ሄዳ ናማጋቶ ኖ ሄዳ ኖ ታሞጎ ተሐውን ወጊኖ ኖ ሄዳ ኤለ ስራሕ ኖ ሄዳ ኢንኪ ስራሕ ኖ ሄዳ። Tigray ke Afrika gaysa habotul yamite sayne asako dede hayke meskerem fana mexen ko agan alkin robra dodi imam Ethiopia Tigray haki meteorology akmarankin Irob hizbi Tigray ke amahayk Ethiopia biyaka angi yamite gul dobi basol kaye yakke isi darat daudak erraba ke landu fulik suge heyanem nohe. Amanki Irob hizbi ledi ke ዓለም ለከት ሜትሮሎጂ ትካሊት ትንቢያት ቶመረን ባሌ ሰሜን ከ ፋንቲት ኢትዮጵያ፣ ኤርትራ፣ ጅቡቲ፣ ሱዳን፣ ኡጋንዳ፣ ኬንያ ከ ደቡብ ሱዳን መጠን ኳጋናው ኪሮብ ራዲያለም የሚድገ የነ ቶይራዶይ ላሊማ ሮብለ ኤዶ ንፋዓድ አሴንኳ ሕሪሳ ዳናህ ከ ላይ ማዕኒ ሰማራ ኣንቲ ዓለም ትሚድገ ታማ ካህታኔ ካየከ ጊሮጎራሳውያን ወው 1959 ke baxarah ke 180 ሱዳናዊ ke ደቡብ ሱዳናል ይንጎነፈ ወዒሳረ ባሊ ካታሶ ዲዒ ማጉል ኢኮሚኒህ ጥንቃቄ አቦኔ ዳም ትምድገ። አሚቲ ታኔ ከርማለ ማንጎሮ በለት ያኪናም ሂዳ ማሕበረሰብ ጊዜ ሃኒህካህ ጉርሱሳ አምሳና ዳይከ ጥንቃቄ አቦዳም ኢትዮጵያት ሜትሮሎጂክ ኤጀንሲክ ትግራይ ሐኪ መክተባ ትግራይ ቴሌቪዥንል ፋሮትላሰህቲነም ሕምሱሱምታ። ታይ ወቅት ህለ ማሕበረሰብ ታይ መጠን ኳጋና ራዱ ኪኒየኒ ኢላሊ ማሮብኮ ኤዳ ጥንቃቄ አባክ ሕሪሰ ዳን አባማራከ ላይ ማዓኒ ሳማሪ ኤድያም ናፋዑ ኤዳም ትምድገ። አባይ ሲማል ኢትዮጵያ ቢሉ 1992 ግድያ ሄደደ ኢሮብ ዓይዳት ቡሎ ኢሮብ ዓይዳ ከ ሱግሲ ዓሮ ነባፍቶ አብተም እሰሮ አካብነ ኢሮብ ከየንቲ ኮሊ ማሪ እስሐሰ ሲራት ካሕሳይ ከቢሻ። ታሪክ፣ ማንነት፣ ባህል፣ ቋንቋ፣ ልምድ ባሮ ሌኪን ዲቦ ህዝብ ዓዳ 1992 ግድያ ሄደደንኪን ኢሮቦ ዓይዳ ቡሎም ኢሮቦ ዓይዳ ዓርቶም አባካ ሱግተንኪን ዳኒሂ ዳዓባል ዳዋና መሓሪ ንጉሰ ከ ስዩም አብርሃ ካ እሰሮ አካብነ ጉል ከታይታም ነው ከድን። ኢሮብ ዓይዳ ከ ቡሎ አካህ ታደገይኒ ካ ኩማይ ከደደ እንክሼ 1992 ግድያ ኮ ካፈታ ካደና እንኳን ረዳ ከጉታ መዕል ህደደያ ኮኪ ፋነኑ መንግና ተሐዳ ሱግተ እነ ሱግተ ናዮ ኢቲና ቦብቲ ውልም ምዕፉ ግህቲ ፋክተ ደመታነ ውልም ካዶሊ ኖያ ኡማኒ ማይ ቡሊክ ኖሊ ታነም ታነ። ያው ኮድ ያሞባ ሐቀ ያው ባህሊ ረዶ ታሪ ሰሕ ያው ኮ ጋሮ ኩነኒኖ ጋሪ ረበህ ያነ ያው ዓቅመ ተስፋ ግርማ ያከ ዶልስ ተባግ ያገዳ ዓቅመ ሌኒን ያው ይስን ሚያኒ ነኑ ናኒኖ ካዶ ሊህውን ሕያውቲ ጋሪራ ባ ጋሪራ አክኒ። ኢሮብ ዓይዳ ከ ቡሎሆ ኤደድ ዶይታ ኡማን ጉል ኢናህ ደዕሚምታም ኡማን ቲያካ ያደገካ ወርዓተለኪኒ አማይ ወርዓተለለ አዒል ሄደደኪኒ ያ ኖክያናም ናኑኪ ተንኮ ራዕስነ ቤራኒኒ ሳዕሉል ቲላስ ኖኪኖም። ሱሩሁ ኩምብኩስ ሊስነ ደር ጎይላ በንቲነ ጉን ይሰህ ተማይ ጊዜ ታግጤመ ተማይ ጊዜ ጎሊሳ ኮምበለኖቲነ ጋዳ ሀጌራ ኪንያ። አሶባሌ ኪን ያን እምነት ማልዮ ግን ቱ ህዝቢ ርእቶ ካዶ አሊተና ዲነ ዕንዳ መንእሰይ ባህሪ ስገን ኪናይን ታውል ተማይ ህዝቢ ተማይ ጊዜ ህይነ ወጣት ካዶ ተማይ ደፋን ባህሊ ያድግፍን ሚያድግፍን ማልገ ግን ናኑ ተማይ ጊዜ ግን ሐቅ ሐቅ ባህሊ ገዳ አንከ ጊዜ። ኢሴህ ተስፋይ ኤዲነ ያማይ ተስፋይ ለመጥቃሕተ ዳናት ዮኮ ደስታለ ማንጎን ኪኖን ተካዶ ድዕ ማካህተ ውሳነ አክተማቶ ድዕታ ሰዓት ለሃክና ዳዋከ ዋንኮ አስቴር ሐያም ደስታለ ማንጎን ኪኖን ታነም ታነ ውሊ መቀላው ታነ ውሊ ምታው ታነ። ጎነ ገሓና ገዳ ሞራል ባህሊ የነበን ኮክን ህዝቢ ያመድገን ባህሊ ኣይደፋን ያና ቦየዳ ያኒ ነባ ሞራል መሓይትነ ሕያውትነ ባሕር ሶ ሮዲለን ወረዳ ከባሶሆ ያኮይ ካዱ አኮይ ነባ ነገር ባህሊ ሀብታ ነገር ላይ ያን እምነት ማልዮ። ባይሲማለ ታይ ዋክቴ ባዕደኪኒ ሳዕብያት መሓሪ ሂገባ። ኤዶ ኳጋናው ፌሎ ከላይል ሐዲታ ተስካር ማርዓ ኢሪ ጥምቀትከ ሐማውቲ ሰረቱ ለልሕያው ደሄይታ ራዕተ ደዓይዳ ኪናም ኢሮብ ምሁራት ኮቲ ያኪን ንጉስ ሓጎስ ይስድገ። ኒታበለ ሞታይ ሰዓት ኣህሊክ ወሬ ታለባ ነነ ወሬ ካብሲ ናይ ሳክሱ ተስካር ሓይላት ኪነ መዓንሽ ከድራ። ዓቅመ ኮጋናው ኪን ቢናን ጉዳይ አኮል ጉዛይ ኮ መተህ ያነንቲ ዓይዳት ሐማውት ያና አኑ ራይህ ቤተሰብ ደጉል ማልሒናን ከተማን ማይድያ ሐማውት ኦሮባን ባሶሕ ዒብና ደሃ ያኒን ሃኒ ወራድህ አድየ ዋይኒንኮ አዶ ሐዓር ኬከ ማማፀይ ልህግኒ ዒብና ዳልቶ ይትል ድሃ ይኒን ሓርጋ ብሪን። ጋባዕህ ሚናዳም ታካን አብቴናም ሪሳጉል ይዶባይ ታቤህ ዒደሳው ሜዳም ከ ዑዱም ለ ኤልዳይ ዒሚመ ዋይቱማዳው ሜዳም የስሐሰ። ካዶ አረቄ ኮ ቦል ኮጋና Wiski, cida hawagita malat kinni, lika hawagita mango mari. Doba bali habu. Malamino, noya fahisa negeri, gada, tamarke, tamah kinni to, tamay turgumo ke ay kanem. Tamarke ko katay hi, to gudday le ay mbahanim tekke. Iro bola nu kado, maswashal yokra ehen. Am ciddi mekka. Baltoya lela am ciddi mekka, seh lela am ciddi mekka. Gudda, ara ko ma ko awdata diri inda Marian. Abaysimal cayda me Irob hizbi, umman abtenitil cadarah talaye felokelay meteni habedam timiddige. Pretoria selam wicili haraha baro habenti tisi masbara laka hagahta danat, Irob woreda hizbi isiedo geo cilo hidayela raha hakkiktane dufulayel katawna eddat yakinam, warsi makkabne Irob limcatih mahberi hamoytit caddosse. Tay wari haddodim Tesfay Berhe kabisela. Pretoria selam wicilek, tahaddah tekko dakkasseetanem dagonkinam, tamiddigem yekke, bar sahale Iro woreda hizbi defrako yambulluegul, erectotanem Iro limcat mahberi amod director yakkin Abba Gocis Abraha ke, eli finance diciti baclakin Gidey Mahari xunsusen. Irob biheresebih woreda muddukkine, timiddiget ya, timiddige humman tiyedege mahti xuga aka mahtit yakitine. Kadu gin hayla, sin barisno kino anin gul, kumal ni walad haraggalal tiwussine, tedege, sinni xuggal yem semacine, sinni siriti, sinni sarcata hel maraynin dik, lamma lok hawegul, waceknane malat. Irob lamma gaxte maki, aman nahda gonkino, aman nahata, Irob hato gurta hawkino, kado gize yane mengisti, Debub dacbah wanisen, Micrab Tigray dacbah wanisen, Irob dacbah gin mabbiyo. Tigray malat Irob malat, ሐቅ ነው malat. ታሪክ ክናን ጸገም የሜተ፣ አማ ይጉል፣ Irob hizbak haben Tigray ታሪክ le miyane. Le Irob haddi limte matala Tigray inqurusen kinam ay misoda yaninim. Taycha kado le Tigray mengist sugtem yakkoy. Kado tanem gizawi mengist yakkoy, Hiwhat ise yakkoy. Likk Debub Tigray bali, likk Micrab Tigray bali, ሰሜን ምስራቅ Irob አካባቢ ነጻ ያያዑነ፣ ሲራሐሎኑ ማምጠረጠረ እና ኢትዮጵያ ታሪክ ደው ንን እጃም ለሕያው ዳጎ ብሔር ኪነጉድ ላማ ጋሕነ ማኪ አማን ዳጎ minority ለ ኢሲህን ማን እንኳ ሰው ቅድመ ካህታም ሐወም ዓለም አቀፍ ሕግ ያኮይ ሀገር ሕግ ያኮይ ያነ ነገር ከነጉ ታይታ ኢሮብ ሕብረተሰብ ካዶ ኢንኪን ናኮ ዳ ሰዓት ዳተይ ነው ዳ ሰዓት ካዶ ኬክ ዋይክ። ኣኒናትያ ያው ካድ መንግስቲ ምዐ ፕሪቶርያ ውዕሊ ያፈጸሞኬ ያምባላዎኬ ምዐ ኣንፈት ኣምቡሊ ያነ ደቡብ ያኮይ ምዕራብ ምዐ ኣንፈታት ኣምቡሊ ታንም ኑራል ግን ኢሮብ ዳዓባል ግን ካዲ ሚድያል ኢንኪ ነገር ሚያን ታይትያ ቀጻሊ መንግስቲ እውን ትኩረት ኣዋቤዳ ደቡብ ጥራሕ ኣከካ ምዕራብ ጥራሕ ኣከካ ምብራቅ ሰሜን የያ ሆይኪ ህዝቢ ኢሮብ ያኮይ ጉለ መኻዳ ይገላ ያኮይ ኩናማ ማንቲ ህምታሃም እውን ሻዕቢ ኣዳታንን ጸላይ ዳዕባል ዋንስ ሄዱ። ብፍላይ ህዝቢ ኢሮብ ዳጉሕ ያውከ እንክል ማርታም ኪን የደግን ያይላዮና መንጎ ጻዕራባን ታሃም ግን መንግስቲ እውን ትኩረት ላበያ ሆይኪ ታሃም ታሪክ ኣክ ያይላዮ ሜዳ መንግስት ኣበው የኮናኑ ኣይክ ዓለም ፋን ዝርግሐ ያው ሂኪ ካድ ኣዲስ ኣበባ ማነህናነ ኣዲስ ኣበባ ኮኮ ንቀጽለ ዓለም ፋን እውን ነዘርጋሕ ኪሎ ኒነ ንውድበ ያው ሂኪ። Katassiseen hileetai xiyaw Tigray wakti maynana itiyakkoy akiten yabale mari Irob hizbi hanina taleyyenko yaysedan akkilalimam xunsusak tay hizbe anina xabi takkesseroke duflale hidayel araha tay hizbi tiya yekke kadi wakte el kataw gursusat yakinam addosen. Nanqalas no heda, medrek naw no heda, namagat no heda, no tamogo taxewun wagino no heda, elle sirahno no heda, inki sirahno no heda. Tigray ke Afrika gaysa habotul yamite sayne asa kodede hayke Meskerem fanah mexen ko aganalkin robra dodi imam Ethiopia Tigray hakih Meteorologist Agency yisiddige. Tay wari haddozim Aziza Hanis kabisale. Tigral ke aki Afrikat gaysa habatal yamite saynal sa kodedise Meskerem fanah mexen ko aganalkin rob radodi imam yimtimbe yane. Alam laket meteorology tikkalih timbiya toyto maren bali semen ke fantit Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Sudan, Uganda, Kenya ke Debub Sudanal mexen ko aganalkin rob radelem yimiddige yane. Toy radoy lalima roble edo nafacad asemko xirisa danah ke laye macani samara anficelem timiddige. Tahama kahtane kayekke girogorasawiyan lowu 1959 ke baxarah ke 2008 Sudanal ke Debub Sudanal yom gonofe we 20 balih kataso dicimagul yokominih tiniqaqe abone dam timiddige. Amiti tane karmale mangoro belet yakinam hiddah maxbereseb gize hanihkah gursusa amsana dayke tiniqaqe aboe dam Itophiyat Meteorolojik Ejensik Tigray hakih maktaba Tigray Televijinil farotillaseh tinem xunsusumta. Tay wakt hele maxbereseb tay mexen kwagana radokinniyenih ilalima robko eda tiniqaqe abak xirrisa dan abamarake lay macnisamari ed yamnafacoe dam timiddige. Abahisimal, Itiyopiyat lo 1956 gidiya hededde Irob caydat bulo, Irob caydake sugsi caro nabafto abtem, essero akkabne Irob keyenti kolimari es hesse. Bisirat Kaxsay kabishare. Itophiya tay gidilo 1956 gidiya hededenkin Irobo cayda bulom, Irobo cayda cartom abaka sugtenkin danihi dacabal dawana Maxari Nuguse ke Suyum Abraha ka essero akkabnegul kataytamnok yadcin. Irob cayda ke bulo akah tadegeyni kah kumma ikededde, 1956 gidiya ko kafa ta kadel nanenkan rada ko gutak, macil hededdeya ko ki fananud umman gina, tahadda sugte, no sugte nayo itina bobti wilim macefu gihtik kakte de mettane wilim kadoli noya ummani may bullik nolih tanem tane. Yaw kodiya mobda haqqe, yaw bahli reddo itahariseh yaw ko garo kunanino gari rabeh yane. Yaw aqme Tesfa Girma yakke do Desta Bagira gadah ne aqme lenin. Yaw isin miyanin nanu nanino kadoli huwin, hiyawti gari raba gari ra akkinni. Tay Irob cayda ke buloho ededdoyta umman gul inah decmimtam umman tiyakah yadegekah warcatala kinni. Amay warcatala le acil hededde kinni ya nokiyanam nanuki, tenko raacisne beeraninni saculul tillas nokinom. Suruhu kumbukus litine der goyla bentine gune. Ise tamay gize tagitime, tamay gize goylissa gombala nottine, gada hagira kiniya. Ahamiyo sahle sugte Irob cayda cartu cilo aim takkwe dane essero akkabnegul tahayik osalon. Basobali kinni yanimnet maliyo gin tu hizbi ri'to kado alitena din indamen isey, bahri sigen kinni ayin tawli tamay hizbi tamay gize yine wottat kado tamay dafan, bahali ya diggifini mi ya diggifini marige gin nanu tamay gize gin haqqe bahali gada anki hinine gize. Iseh tesfay edine amay daban. Tesfay le medgahte. Gannat ge ko destale. Mangun kinon to kado de akahteka. Saat le hakna da wakke wainko. Aster Hayalom le destale. Mangun kinon tanem tane wilim maqalaw tane wilim tal tane. Gonne ge hana gada moral bahali yeneben ko kinni hizbi yamiddigem bahali ay dafan yana boyedani naba moral no haytine hiyawtine bahawso odilem. Woreda kabasoho yakkoy kado akkoy naba neger bahli habta neger le yani minet maliyo. Baisimalle tay wakte bacdekin sacbiyat maxarih gaba le yiggeyimankin Irobo hizbihi cayda taleyenkom tene yabale marim andahta akkaboye damle caddoyte. Nihtabalemo tay saat ahlik line ware talle baknehnane ware kabsina hisak sugute Melles Haylat kikine maanish kandrato.